My correct correct people, how una dey? Wetin dey happen? I don bring another gist come for una domot o. My people, this case now wey una dey see, I know say plenty people don hear of am, about Mohbad Imola, wey dem kpai for 2 months. E don reach 2 months now, and plenty plenty things now don dey involved. Una see this case wey una dey see so, eh? The way wey be say some Nigerians dey bully the wife, e go make that person wey be say na him be the culprit for this matter, e go make the person go begin hide. In fact, na dem dey even go dey put fire, you know, so that all eyes, everybody go just concentrate for the wife. My people, una know wetin Mohbad, wetin him go through in the hands of these two young men wey be Sam Larry and wetin be the other one, Marlian, abi na Marlene, I no know wetin una dey call am, Naira Marley. Yeah? This guy went through a lot in the hands of these two papa wey be Naira Marley and Sam Larry. That same thing wey be say this guy went through, na wetin him wife now dey pass through. You know say when this guy kpai, a lot of people come out dey protest. In fact, every state for Nigeria na so dey waka around, carry candle, wear black and black. Every state, for Igbo land o, for Yoruba land o, for Hausa land o, for Middle Belt o, everywhere, east, north, south, everybody just dey waka, dey go for road, dey say wetin Naira Marley and Sam Larry do this guy no good. But my people, that same people wey be say dey talk say bully no good, say to dey treat person because say you pass am or say e no good. This boy wey be Mohbad, the things wey him pass through even kill am before him die. Na that thing wey kpai am before he even die. Now na the same thing wey a lot of Nigerians dey make him wife dey pass through. Even if say you be commissioner of police or na you dey in charge of case, even these people wey dey talk this thing, they no even sabi anything. They no know wetin dey go, you know wetin dey happen for this case. Na just they go hear something, bam, person go type nonsense for internet, and bam, plenty people go carry am waka. E get wetin I wan ask. Why e be say for Nigeria, if person kpai, the husband people, if the woman, even say if the woman na young woman, they go say na him kpai the husband, they go dey maltreat am. Even this Mohbad own, na because say him be celebrity, na person wey dey sing, na person wey be say people sabi am well well, na him make everybody dey put mouth. E get some people, as I dey talk to you now, wetin this Mohbad wife dey pass through, na wetin a lot of women dey pass through, especially for eastern part of Nigeria. A lot of women, if their husband pass, they go say na dem kpai am. They go carry one allegation. Some sef, they go carry all properties, everything wey belong to the husband, carry am. Im husband people go carry am. And the funny part be say, the man wey die, im get wife, get children, get male and female children, and they go like collect everything. If una collect everything, wetin the pikin dem go chop? Na rod, abi na ceiling, abi na sand wey they go dey chop? Na this same thing now wey I dey notice say na wetin Mohbad father want. Mohbad father know say im son don die, say im no go everly get anything from im son again, say im don kpai. Wetin im dey pursue now, make im get anything wey be say Mohbad get. You know say they go sit down, they go think say all musicians dey, you know, they dey think say musicians, every musician wey you see, say im pack money, say im get money. Na how Mohbad father dey feel. Im feel say maybe Mohbad get millions of naira or get plenty plenty property, say the wife dey hold am. Now the wife don come out now, narrate how they start their life. You know say some, wetin dey do some people for Nigeria be say if you wear fine clothes, wear fine shoe, come be celebrity, you be billionaire for their eye. You get money waka waka, you get house, you get plenty motor, e get plenty everything. Na that one be their own. But they no know say life no be like that. Some people go wear better clothes. You no know whether na person dash them or as him be celebrity, get people wey be say go dey supply you clothes. Now na so the papa dey think. Na him make the papa dey think say the wife hold plenty money or plenty property wey be say Mohbad get. And they say the things wey be say Mohbad get, na the son name wey use do am. Na him the papa dey vex now. Say oh, now papa dey drag something with grandchild. I no understand. Even if you say him papa no trust the wife, why you wan drag property of your son wey don die, wey be say him get son? Why not leave am? Leave am dey hold your own. Imagine person wey be say Papa Mohbad, when Mohbad die, e never even reach 48 hours. Him don come out dey show people, see where I dey live o, I no get money, Mohbad no do this one for me. Na wetin person wey be say him son, no be say your son dey hospital, your son kpai, e don go, you no go ever see am again. The time wey be say he suppose to dey mourn him son, he use am dey grant one interview. Na that time wey be say, that time na the thing wey vex me well well. Now he don shift blame to the wife. Now they don talk DNA. Now the woman don talk say him dey ready. Anytime wey they want make they do the DNA, say him dey ready. Now papa wey be say him son die, he open mouth, person wey be say him be pastor, open mouth dey talk say my son tell me say him wife dey cheat on am. Wey be say you know say Mohbad don die. Papa wey be say you lost to your son, e never even reach 1 week, e never reach 2 weeks, don begin dey talk talk everywhere. Why you go sit down dey mourn your son? Until you go dey pray make your son get justice, because these two people wey be Naira Marley and Sam Larry, even though na no be dem kill Mohbad, but they don already kill this boy, like, spiritually. They don already, the boy na just walking dead. He don already die because they don make am face different things. Anywhere wey they see am, they go beat am. They tell people make they no dey call am for show. Wetin again remain for the boy? Something wey be say him dey use put food for him table. You go tell people say make nobody call am for show for Lagos. Anybody wey call am, you go call your boys, they go go beat am. I never see one day wey the papa dey condemn wetin Naira Marley and Sam Larry do him son o. Him go face the wife. Wetin he dey talk say Naira Marley dey correct him son. Na that one vex me. Whereas evidence dey, plenty videos dey for internet, dey for social media, wey be say na wetin him son pass through. But this man never for one day talk about that one. Na property, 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 property about the wife wey him dey talk. Now the wife don come out talk now. The Mohbad father don release music, but na him dey talk since. Na people dey push this poor widow make him talk, make him talk. Now the woman don come out talk, na everywhere don burst. People now don dey blame am why him talk. But na una dey use the girl name dey para. This one go come out say he know who be the father of Mohbad son. This one go come out say he know who him dey friend. This one go come out say he no dey treat am well. Haba. Now he don come out dey talk. And I like say the girl no carry camera dey talk to nonsense bloggers. He carry him matter go na for government people as they dey do the case, na him dey narrate their story. Now people don dey blame am say he never finish dey mourn the husband, he don dey talk. But una dey push am. This one go come talk, bra bra bra, set camera, because say now everybody wan turn person wey dey create content. E go use another person pain dey lie on top of the person. Sometimes people no know say e get wetin be karma. You no know whether e go be your turn tomorrow. If some of them wey dey do this thing, they get daughter, they get son. Some of them wey dey do this thing sef, na so dem treat their sister-in-laws wey be say maybe their brother kpai. Na so dem treat am. I don hear plenty story where be say man go die, they go say na woman kill am. Go dey do am this one, dey do am this one. Na only for Africa, na only for Nigeria. Instead of them to dey fight for justice for wetin happen to this boy, everybody don throway face now. Na this young widow now, na him dem dey make the girl kpai. The same thing wey be say the husband go through, na wetin some Nigerians now dey make this young girl go through. My people, if you dey watch this video, you follow dey do am, e no good o. No judge. No judge so that you no go be judged. No judge wetin you no know. No judge person wey be say e lost the husband. Anybody wey lost husband, na so people go fabricate. Either they go say na the person kpai the husband, or they forge something. E fit be your turn tomorrow, e fit be your sister, e fit be your mother, e fit be your auntie, e fit be your daughter, e fit be your niece, e fit be your relative tomorrow. No dey chook mouth for this kind thing. E no good o. This small young girl no sit down pray say make im husband die. Na death cause am o. Make una leave am alone. Abeg, na dey beg una. Make una concentrate for justice. Make una concentrate for that one and the autopsy wey dem do. No be una dey carry the girl dey drag her. Na human being wey she be o. The Mohbad wey dey shout justice, justice for anywhere wey im dey, e dey treat im wife, e dey treat im wife and im son like this. E no go dey happy for, even if say you love am die. E no go love am, e no go love im son, e no go support im family. Because say e no dey. If im dey, na im be the best person wey go come out talk the gist. But na because say im die, na im make this gist come out. Make una dey take am easy o. E fit be your turn tomorrow, e fit be your sister o. I know why I dey talk am, because karma no dey look face. E fit blow you before I go even drop this video. My people, na wetin I say make I tell you now, make una take am softly o. Make una allow justice to prevail.